Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub caij nyoog tom ntej no no ces peb yuav tau los mloog Vajtswv txoj lus ua ib ke na yom. Es nim no yog nej muaj Vajtswv txoj lus nyob ze nej no no npaj, peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus lossis mloog Vajtswv txoj lus los ntawm xwb Xim Phas nyob rau pawg ntseeg Huab Kuav yom. Es lub caij nyoog no ces peb muab tso rau koj xib fwb. Ok, ua tsaug na. Ua tsaug, zoo siab es tau ntsib peb cov phooj ywg sawv daws no. Xib Xim Phas, yog koj yuav plim yuav xwb na. Yog koj yuav plim yuav xwb. Kuv pais nyob nram Huab Kuav los. Lam dag xwb. Zoo siab es ntsib peb cov phooj ywg thiab cov ntseeg sawv daws hauv no yom. Yog ib hmo uas tshwj xeeb, ntev lawm kuv tsis tau tuaj coj Vajtswv txoj lus rau hauv peb lub Zoom no, vim rau qhov nws kuj yog internet ntawm peb tsis tshua zoo. Tam sim no hmo no los internet ntawm kuv tsis tshua zoo pes tsawg thiab, tab sis peb saib peb kawm tau li peb kawm na, ua Vajtswv tsaug. Cia siab hais tias Vajtswv yuav qhib lub sij hawm no kom internet txhob daig daig thiab. Hmo no ua tsaug rau tus coj kom tswj hmo no, ua tsaug rau cov tsav xwm hmo no thiab nej muab lub sij hawm rau kuv tuaj coj Vajtswv txoj lus. Tsis hais tau hais tias kuv yuav paub rau nej, kuv yeej paub tsis npaum nej, tiam sis mas lub sij hawm no ho yog nej kom kuv los coj peb no ces peb yuav los kawm ua ke. Qhov twg zoo thiab raug raws li Vajtswv txoj lus los peb kuj khaws coj mus hloov kho peb lub neej ntseeg. Tab sis yam twg ho tsis raug no los peb kuj muab tso pov tseg na. Ua Vajtswv tsaug, cia siab hais tias Vajtswv yuav nrog nraim peb lub sij hawm no. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus no ces kuv caw peb nthuav nyob rau tom Mathais tshooj 3 nqe 8, kuv yuav tsis coj peb kawm ntau ntau, peb kawm ib nqe xwb. Mathais tshooj 3 nqe 8, yog nej muaj ces peb nthuav na. Nws hais tias, nej yuav tsum ua nej lub neej kom tsim nyog qhov uas nej twb tso kev txhaum tseg lawm. Peb thov Vajtswv ua ke tso. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj pub koj cov me nyuam sawv daws tuaj rau lub Zoom no. Yog lub sij hawm uas zoo, peb yuav tuaj sib txhawb zog, peb yuav tuaj kawm koj txoj lus, tuaj saib koj txoj lus ua ke. Mas ntau zaus peb yeej tsis to taub koj txoj lus, rau qhov koj txoj lus yog txoj uas muaj txoj sia zeem nyob mus ib txhis. Lub ntiaj teb thiab peb tib neeg txhua tsav yam yuav hloov mus los koj txoj lus tseem nyob qhov qub. Yog li ntawd thiaj ua rau peb tsis to taub koj txoj lus zoo. Tab sis txawm li cas los Vaj Ntsuj Plig thov koj nrog nraim koj cov me nyuam sawv daws no, tsis hais cov nyob sab ntuj no sab ntuj nram ub, los kom sawv daws tau txais koob hmoov txais kev hlub ntawm koj, es sawv daws yuav nkag siab koj txoj lus hnub no. Peb thiaj muab lub sij hawm thiab sawv daws tso ntawm koj. Peb ua tsaug los ntawm Tswv Yexus npe thov, Amees. Yog li ntawd peb los saib zaj no. Zaj no ces kuv rau lub ntsiab lus hais tias ua lub neej, yuav ua lub neej li cas thiaj tsim nyog, yuav ua lub neej li cas thiaj tsim nyog. Yog li ntawd, lo lus nug hais tias thaum twg mam ua, yog thaum twg peb mam li ua lub neej kom tsim nyog, yog lub ntsiab lus hais tias yuav ua li cas thiaj tsim nyog, tab sis lo lus nug hais tias thaum twg mam ua, yog. Mas raws li Vajtswv txoj lus ntawm no nws hais tias nej yuav tsum ua lub neej kom tsim nyog qhov uas nej twb tso kev txhaum tseg lawm. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas yog thiaj li tsim nyog? Ntau zaus peb yeej siv zog kawg li. Ntau zaus peb yeej ua li Nplog hais yeej phab nyab nyas kawg li, maj mam ua los yog siv zog ua kawg li. Tab sis ntau zaus peb kuj ua tau ntau yam ua tsim nyog kawg nkaus li lawm, tab sis ntau zaus tseem tshuav ntau yam uas peb ua tsis tau laib li. Es hnub no peb yuav los saib ua ke seb muaj ob peb yam thawj thawj yam no yog yam dab tsi, es peb yuav ua yam dab tsi yam dab tsi es thiaj li tsim nyog. Peb yuav ua yam dab tsi los yog yuav ua li cas thiaj li tsim nyog? Es hnub no peb los saib thawj yam no. Vajtswv txoj lus hais txog peb yuav tsum ua lub neej kom tsim nyog qhov uas peb twb tso kev txhaum tseg lawm. Txhais tau tias peb yuav ua lub neej kom tsim nyog mas, ib, peb yuav tau nquag thov Vajtswv, nquag saib Vajtswv txoj lus, nquag mus pe hawm Vajtswv. Tsis hais hmo vas phaj hav los yog hnub vas thiv, peb yuav tsum nquag ua Vajtswv txoj hauj lwm. Vajtswv txoj hauj lwm mas nws muaj ntau yam rau peb ua. Peb cheb vaj cheb tsev, peb mus sua khib nyiab tej xwb los yeej yog pab rau pawg ntseeg na yom. Peb mus ua lub neej kom tsim nyog qhov peb los ntseeg Vajtswv. Tso kev txhaum tseg ces yog los ntseeg Vajtswv os yom. Yog li ntawd peb los ntseeg Vajtswv ces peb yuav tsum tau paub hais tias peb yuav ua li cas. Yog li ntawd, thawj thawj kauj ruam no ces peb yuav tau mob siab rau ntseeg Vajtswv, mus pe hawm Vajtswv, mloog Vajtswv tej lus qhuab qhia, hu nkauj qhuas Vajtswv. Yog peb yog ib tug txawj hu nkauj, peb yuav tau nquag hu nkauj qhuas Vajtswv. Peb yog ib tug txawj qhuab qhia, peb yuav tau qhuab qhia. Peb yog ib tug txawj txhawb zog, peb yuav tau txhawb zog. Peb yog ib tug txawj pab ua dej ua num hauv lub cuab lub yig, yog yim neeg ntseeg na yom, los yog pawg ntseeg na, peb yuav tau nquag ua. Ces peb txhob xam rau tej nqi zog, peb txhob xam rau tej uas luag yuav qhuas peb, peb txhob xam rau tej meej mom, es peb yuav tsum ua, peb yuav tsum rau siab ntso ua pub rau Vajtswv, thiaj li tsim nyog qhov peb los ntseeg, tso txoj kev txhaum tseg. Kauj ruam thib ob uas peb yuav ua li cas thiaj li tsim nyog qhov peb tso kev txhaum tseg. Kauj ruam no yog ib kauj ruam tseem ceeb rau peb cov ntseeg. Txoj kev txhaum yog dab tsi? Txoj kev txhaum uas peb twb muab tso tseg lawm yog dab tsi? Ib, kev txhaum yog kev dag. Kev txhaum yog kev tsis ncaj ncees. Kev txhaum yog kev tsis zam txim. Kev txhaum yog kev tsis nrhiav yam zoo. Kev txhaum yog kev mob kev nkeeg. Kev txhaum yog kev ploj kev tuag. Kev txhaum yog yam uas ua li yus lub siab xav. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus hnub no hais kom peb ua lub neej kom tsim nyog qhov peb twb muab tej ntawd tso lawm no yom. Ua lub neej kom tsim nyog qhov peb twb muab tej ntawd tso lawm, es peb txhob rov qab mus ua li ntawd lawm no yom. Es peb yog tus ntseeg Vajtswv ces peb yuav tsum hloov na yom. Peb twb muab tej ntawd, tej kev txhaum ntawd tso lawm. Xws li yav tag los mas kuv kheev yog ib tug neeg uas tawv ncauj, tsis muaj leej twg hais tau kuv. Tab sis hnub no kuv los ntseeg Tswv Yexus lawm, ces kuv tsis tawv lawm, kuv tsis tawv ncauj lawm. Kuv kheev yog ib tug tib neeg dag, tab sis hnub no kuv los ntseeg Tswv Yexus ces kuv tsis dag lawm. Kuv yog ib tug neeg nyiam, kuv yog ib tug neeg nyiam twv tsiaj yuam pov, tab sis hnub no kuv los ntseeg Tswv Yexus kuv tsis twv lawm. Kuv yog ib tug tib neeg uas tsis hwm leej twg hais thiab qhuab qhia, tab sis hnub no kuv los ntseeg ces kuv hwm lawm, kuv hloov lawm na. Vajtswv xav kom peb hloov tej yam zoo li no na yom, es thiaj tsim nyog na yom. Yog tias peb los ntseeg Vajtswv los peb tseem yog tus niag neeg zoo li qub xwb no, puas tsim nyog nej hais na yom? Tsis tsim nyog cov ntseeg. Tsis tsim nyog qhov peb los ntseeg Vajtswv, tsis tsim nyog qhov peb hais tias peb tso kev txhaum tseg. Yav tag los peb yog ib tug tib neeg uas nyiam ua li no, nyiam ua li tod, nyiam hais li no, nyiam hais li no, nyiam txov lwm tus, nyiam txo lwm tus lub zog. Tab sis nim no peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv xav kom peb nyiam txhawb lawv lub zog, peb nyiam hais zoo, nyiam ua zoo, nyiam tso tej kev txaug kev txhaum kev phem ntawd tso pov tseg thiaj li tsim nyog. Kauj ruam ntxiv mus, peb yuav ua lub neej kom tsim nyog, mas peb yuav tsum txhob khuv xim peb tus kheej, lub zog, txoj sia. Peb yuav ua lub neej kom tsim nyog mas peb yuav tsum muab peb tus kheej fij rau Vajtswv ntag. Peb yuav tsum ua Vajtswv tes dej tes num ntag. Txawm yog yuav ua es tsis muaj nqi zog los peb ua li ntag. Txawm yog yuav ua tsis muaj neeg qhuas los peb yeej ua li ntag. Txawm yog yuav ua es yuav sab los peb yeej ua thum li ntag. Txawm yog yuav ua es yuav raug luag thuam los peb yeej ua li ntag. Ua es yuav raug kev tsim txom los peb yeej ua li ntag. Yog peb ua li no mas thiaj li tsim nyog, thiaj li tsim nyog qhov peb twb tso kev txhaum tseg lawm. Ho yog peb los tso kev txhaum tseg lawm, peb tseem ua li qub na yom. Peb tseem ua lub neej zoo li qub xwb peb puas tsim nyog? Nws tsis tsim nyog kom peb lo lus hais tias peb tso. Tso ces yog tsis ua lawm no yom, tso ces yog tsis kov lawm, tso ces yog tsis ntsia lawm, tso ces yog hloov yam tshiab lawm no yom. Es peb yuav tsum muab peb tus kheej, peb lub sij hawm, peb lub caij lub nyoog, peb tej nyiaj txiag, peb txoj kev txawj kev ntse, kev paub coj los pub rau Vajtswv, pub rau Vajtswv tej dej tej num. Peb muaj, yav tag los peb yog neeg txhaum mas 10 los peb yeej yuav kom tag. Tab sis nim no peb tso txoj kev txhaum tseg lawm, peb yuav cuaj lawm xwb. Ib ua raws li Vajtswv txoj lus hais tias nej yuav tsum muab 1/10 rau kuv, ces peb yuav tsum muab rau Vajtswv no. Rau qhov tias peb twb tso ne, yav tag los mas peb tseem ua li qub, yog peb tseem nyob hauv txoj kev txhaum mas Vajtswv txawm foom koob hmoov 100 npaug 10 npaug 100 npaug rau peb los peb yeej yuav kom tas li. Tab sis hnub no peb tso lawm ces peb tsis yuav lawm. Vajtswv ntiag tug peb muab rau Vajtswv ntag. Peb lub dag lub zog, Tswv Yexus los tuag peb, theej peb, peb thiaj li dim, peb thiaj li tso tau txoj kev txhaum no. Hnub no peb siv zog pab ua nws txoj hauj lwm ntag. Yog li ntawd kev uas ua lub neej kom tsim nyog tso txoj kev txhaum tseg, ces peb yuav tau ua ob peb yam li no na cov ntseeg. Es no thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub zog. Kuv ntseeg hais tias peb saib nqe Vajluskub no yog ib nqe uas yuav txhawb tau peb lub zog hais tias tam sim no kuv tab tom nyob rau qhov twg yom? Kuv tab tom nyob qhov twg? Kuv tab tom puas yog tus uas ua lub neej haum Vajtswv siab es ua lub neej tsim nyog qhov uas twb tso kev txhaum tseg lawm los yog kuv tseem tab tom ua qee yam es tsis tau tsim nyog? Tshuav sij hawm rau peb mas cov ntseeg, tshuav sij hawm rau peb txav, tshuav sij hawm rau peb txav los nyob ze Vajtswv, tshuav sij hawm rau peb los hloov, tshuav sij hawm rau peb los kho. Es peb yeej meem kho kom peb ua lub neej kom tsim nyog. Vajluskub mas tias tsim nyog uas peb tso kev txhaum tseg no, tab sis nws muaj ib qho ntxiv hais tias tsim nyog uas Tswv Yexus los tuag theej peb na yom. Lo lus tso kev txhaum ntawd, yog yuav hais tiag tiag ces ua lub neej kom tsim nyog qhov Tswv Yexus los tuag theej na. Es Tswv Yexus los tuag txhiv peb, tsis muaj ib yam dab tsi zoo li los yom. Yuav tsum muaj yam zoo tshwm rau Vajtswv pom hais tias qhov Vajtswv txib Tswv Yexus los txhiv koj es koj tawm ntawm txoj kev txhaum, hnub no koj los ua ib tug neeg tshiab, koj tso tej kev phem kev tsis zoo tseg lawm, es koj los nyob ze Vajtswv, koj los ua lub neej haum Vajtswv siab. Puas tas lo lus nug hais tias thaum twg mam ua yom? Peb mus rau qhov tias yuav ua li cas li cas thiaj li tsim nyog. Tab sis tam sim no peb los mus saib ob peb lo rau lo lus nug hais tias thaum twg mam ua. Peb yuav tos thaum peb tsis muaj zog lawm los? Peb yuav tos thaum peb twb tsis tau lawm los? Peb yuav tos thaum peb xiam oob qhab lawm los? Peb yuav tos tag kis los? Peb yuav tos lwm lub hli los? Peb txhob tos lawm mog cov ntseeg. Sij hawm tsis muaj rau peb. Lub sij hawm ceev npaum nkaus li ceev tau. Ua li kuv tseem hais rau peb pawg ntseeg os, Xwb Daviv nkawd tuaj ntawm peb no mas peb noj ib pluag mov xwb mas Xwb Daviv nkawd saib moos tau plaub lwm nkaus. Es lawv lub sij hawm ceev npaum li ntawd. Es koj thiab kuv es peb saib lub sij hawm tsis muaj nuj nqis thiab lub sij hawm tsis ceev li, es peb tseem pheej maj mam os maj mam os, tag kis tso, ib tsam tso, lwm xyoo tso, lwm lub hli lwm as thiv tso, tsis muaj sij hawm rau koj thiab kuv ntau. Es peb yuav tsum hloov, peb yuav tsum kho peb lub neej kom tsim nyog Qhov peb los peb twb tso kev txhaum tseg lawm es los ntseeg Tswv Yexus lawm. Pib txij li lub sij hawm uas peb hnov Vajtswv txoj lus no mus, es nyias xyuas saib nyias tus kheej tshuav qhov twg, es peb kho lub sij hawm no mus, txhob tos lawm tag kis lwm hnub, txhob tos lwm niaj lwm xyoo lwm lub hli lwm as thiv, txhob tos thaum peb twb ua tsis tau lawm. Muaj ib tug xib fwb nws hais tawm ib qho hais tias nws tsis tu siab, rau qhov thaum nws ua Vajtswv txoj hauj lwm ntawd nws twb ua txaus lawm. Thaum nws ua Vajtswv txoj hauj lwm thaum nws tseem zoo tes zoo taw, wb sib ntsib ib zaug ces tom qab no nws muaj teeb meem ces lawv muab nws txiav tes taw lawm rau qhov nws muaj mob lawm. Ces tom qab no nws hais tawm hais tias nws tsis tu siab, rau qhov thaum nws hluas nws muaj zog nws twb ua Vajtswv txoj hauj lwm txaus lawm. Nim no nws tsis muaj zoo tes zoo taw ua los nws tsis tu siab. Es hnub no peb puas tau ua li ntawd yom? Peb puas tshuav yam dab tsi na? Es peb kav tsij ua muaj cov ntseeg, kav tsij ua txhob tos lwm niaj lwm hnub, txhob tos lwm lub sij hawm, kav tsij hloov, kav tsij kho qhov tsim nyog. Es hnub no kuv xaus Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws hais tias cia li kho tam sim no, cia li kho lub sij hawm peb hnov Vajtswv txoj lus no mus, txhob tos sij hawm tsis muaj ntau rau peb ntxiv. Es thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub zog, es coj peb txoj hau kev. Es Vajtswv txoj lus hnub no kuv xaus li no rau peb yom. Yog tshuav qhov twg nej tsis to taub nkag siab, nej muaj lus nug sau ntawv rau kuv tau na, sau ntawv rau kuv los yog nej hu ncaj nraim rau kuv los tau. Es ua tsaug, thov muab lub sij hawm tso rau tus coj mog. Thov Vajtswv foom hmoov sawv daws hnov Vajtswv txoj lus no. Ua tsaug na, tso rau tus coj. Ua Vajtswv tsaug thiab ua xib fwb tsaug uas nws muab Vajtswv txoj lus txhawb peb txoj kev ntseeg lossis peb cob qhia rau peb kev ua neej nyob yom. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau xib fwb kom tau txais Vajtswv txoj koob hmoov, es muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj npaj Vajtswv txoj lus rau peb tau kawm thiab yom. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj.